Risampune ngwewehin malih lelima sekolah negeri sane anyar ring undagan SMP, sane mangkin Pemkab Badung mawali ngwewehin malih siki sekolah SMP sane anyar. Sakadi punika kabaosang Kadis Pendidikan Pemuda dan Olahraga Kabupaten Badung, Ketut Widya Astika. Manut Kadisdikpora Kabupaten Badung Ketut Widya Astika, malarapan antuk sekolah anyar puniki, kaaptiang sayan akeh daya tampung majeng sisya ring gumi Kris pamekas sane mapikayun masekolah ring sekolah negeri. Sekolah sane anyar puniki jagi kawangun ring Kuta Utara, saha jagi manados SMP Negeri 4 Kuta Utara. Ngenenin indik pamitegep sarana ipun, Kadisdikpora maosang anggannyane kantun ngawigunayang sarana sane sampun wenten, antuk ngawigunayang guru sane sampun wenten. Selama ini SMP Negeri 2 yang ada di Dalung itu sangat-sangat berkelebihan calon siswa, ya. Kalau tidak dibuka sana, ada semacam masukan yang sangat kuat dari masyarakat di daerah Tibubeneng, Canggu, agar mereka juga mendapat fasilitas. Kalau dia berzona ke Dalung itu jauh sekali, mereka hampir tidak bisa lolos ke sana dengan sistem yang lama. Tapi dengan adanya tambahan satu SMP negeri di Canggu ini akan mengurai permasalahan kita yang ada di Kuta Utara, di Dalung, Kuta Utara 2, bahkan juga termasuk mengurai permasalahan yang ada di SMP Negeri 1 Kuta Utara. Sakadi sane kauningin ring tahun ajaran 2018-2019, Pemerintah Kabupaten Badung sampun ngwewehin limang sekolah sane anyar, minakadi SMPN 5 Abiansemal sane magenah ring Ratu, SMPN 6 Mengwi ring Kekeran, SMPN 7 Mengwi ring Cemagi, SMPN 3 Kuta Utara ring Kerobokan Kelod, miwah SMPN 3 Kuta ring Kedonganan. Ngwangun sekolah sane anyar puniki majanten pinaka pangupaya sajeroning nagingin pangapti saking krama Badung. Kantos mangkin Badung sampun madue 28 SMP negeri. Adi Setiawan.